Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na, hnub no yog peb tuaj sau nplej na, peb tuaj sau peb cov nplej uas hnub peb lais lais na. Peb daim liaj nyob tom no puag tid na, ob lub puag tim na, ib lub qhov no ib lub nyob puag tom ub tom no na. Ces peb tseem yuav sau cov no tag nrho los mus na, sau tag nrho cov peb pav no tag nrho rau puag pem no thiab. Peb sau tsuag tsuag kom tag ib pliag seb peb puas laib ntau na. Peb nyuam qhuav thuaj tag ib kab xwb. Tab tom ntim tau ib tsheb saum no, tus saum no yog kuv tus ntxhais na. Tab tom thuaj ib tsheb mus li no rau puag tod ces coj mus plawv tag ces mam rov qab tuaj thuaj cov ntawm no na. Saum tag nrho tej no, ua tshav ntuj kub tiag tiag li na hnub no na. Tshav ntuj kub tshaj plaws, tej nplej no ces siav tsis taus li, nws tag sij hawm lawm ces nws lam daj xwb na. Pem no thiab, tshav ntuj kub tau ib sim neej na. Coj mus plawv puag tom lub pawg puag tom no na. Peb tab tom ntaus nplej lawm. Peb twb ntaus ib pawg nplej nplaum tag lawm lawm, ces peb tseem los ntaus qhov nplej txuas. Ntaus tag lub pawg no siab li siab, nplej tsis zoo li, nyuam qhuav laib rau hnab xwb na. Nyuam qhuav laib rau hnab no xwb, tsis laib nplej kiag li na. Laib quav nyab siab ntau npaum no los yeej tsis laib nplej li. Nplej tsis zoo kiag li. Sab tiag tiag na, txog siav qhi xwb os, yuav tuag. Sab tshaj plaws na. Sab tshaj plaws li.